Sing ning latya telanguning ayat gatra kang rawis. Luir ketatin tawang banyu. Ayo. Hut. Oh. Demen ati ya buka jani, Tut. Jangan masih demen. Ada cai kelawaning beli bungkas. Ini, ini. Lemah tulis sabali. Ini satu lemah tulis. Ngiring. Kanti pamargan Ida Sugra ambe makula. Mangda titiang nénten kakening ngantuk upadrawa. Sira sané kawesengan Brahmana terus Ning awen liang, Tut. Ning awen beli liangé. Mapan Ida Brahmana putra gelaré sané kabaos. Sri Brahmana asih punia kelawan Iwa. Catur pariksa, asta brata, pitui mawak brahmana, kaputus. Uning Ida kapining sané kabaos Sat Anu Darsana. Sat Anu Darsana. Sat itu enam. Anu itu sing tawang, sing tepuk. Darsana panglukha. Abesik. Katmo. Nomor dadua. Nomor ciu. Nomor telu. Dara. Nomor pat. Wiati. Nomor lima. Duka. Nomor enam. Dosa. Akéto, akéto Ida Brahmana Putra. Mapan patuh bena rasa. Nah. Suka duka sama kerja. Suka duka sama kerja. Patuh bena jelé melah. Sing jengkel Ida Wija tak gara Ida tepén tekén liang. Sing ja sebab Ida bakal tepén tekén pakeweh. Laba alaba, jaya ajaya. Déwa Ratu saja. Cara madagang, sing jengkel maan bati gedé, sing jep ngeling bakal kélang kemelan. Duh. Mapan wikan Ida ngalap kapitresnan i panjak. Panjaké masih tan malih. Supati. Nih ngawin, nih ngawin liang. Banyak semangat, banyak semangat. Sekan gong pang semangat. Pang ya demen. Kalau ajak pecah. Oke. Cak. Dori. Pertama, cak, cak, cak. Cara kuluk ngalih katik saté. Sing kéto. Wang semangat, adénang, Dik. Adénang, Dik. Tepuk tangan buat saya. Biar sesep aja dikit dia. Harus cuk, cuk. Boleh. Ngomong bang, cang. Ini bang, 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 bang. Hah? Tepuk tangan, gitu. Né kéné-kéné ajak ngucak, jak jamal. Tuh, ajak. Awang ini bumi seni. Hah? Awang ini bumi seni. Ini anu, bumi subur. Jadi penonton ané sibuk kerja kerja. Nah. Jauhnya, jauhnya. Bang Mecipno, Karyo Wibowo. Nanti ngeliat-ngeliat. Ané di belakang bareng ngecak. Nah. Ané dajan-dajan ané bareng ngecak. Ayo. Sing ngitung cenik kelih kua wayang, ya, ya. Sayang ke ibu-ibu PKK salah. Dané jero mangku salah. Apa nyari kéné bareng? Masan bumi ujan-ujan kéné, yé. Bangsa, bangsa ini. Cuak! Eh, yén bin mani, banyak mangan, gebeg malu dia, ini, pakai nondang. Tuh, kecek, ngijak, ngijak, nyén sing ada barang. Anak-anak kesian. Ulang deh, Pok. Cuak! Wah! Ah, ini jadi, ini jadi, ini cewek nih. Nah, ini dulu. PKK, PKK, masa kalah lawan lanang-lanang nih. Oh. PKK harus lebih semangat. Oh, karena kedudukan wanita lebih tinggi daripada lelaki. Nah. Cak, kalau panis, kita berarti lebih rendah kedudukan wanita daripada lelaki. Cak! Oh, orang dia ngecak, cak! Orang ngecak kerau. Terus kandung aja. Tepuk tangan, Ben, buat Gandong. Gandong dan Cuk, cuk. Cik, cik. Cuk, cuk. Cik, cik. Kéto semangat, Tekot. Bang, semangat. Jawab, jawab, ya mati di jawab. Jani mau idup listrik mau betul ta? Bang kasih kata gelas atau kata gedé rasanya ya. Harus raga semangat. Sing dadi ocep. Sing dadi ocep. Yén suba raga semangat, yén suba raga nyak pakedék kalawaning pekeju. Nah. Menéh imun tubuhé. Menéh. Sangkala nguling nu lelingsir-lelingsir kayang jani tamiang. Awang iki. Apa mawinan di juang misi mecang-mecang? Apa mawinan itu? Yé, sing tawang, di ada nak matajen. Halo. Apa kesuksemané to? Apa suksemané? Matajen taluh dadi jeroan, ané kalah ya milu gedé, ané menang ya milu gedé. Oh, gitu. Suka duka sama kerja, laba-laba, jaya wajaya. Bang kéto semangaté. Bang kéto semangaté. Kalah. Eh, tepuk beli nak kalah, matajen taluh di jeroan, kedaba kamu. Sing kéto aku aja. Ini kada bisa, kada bisa lah. Iya. Mawinan ia begitu lah kau jangan adep ya kamu. Kenapa? Iya. Ika lapo dia aja ke Bali, cara ngatur lulung. Kan, yang penting igel. Yén montos kan apa? Oh, madan nak masolah, bedag sing gawang iki. Masolah. Masolah. Apa ni masolah tu? Masolah. Ngerti. Malaksana tu madan masolah. Oke. Kadén di dua gemben lendé tengah tu, kan. Kadén di dua gemben ngenyiring lima, kan. Oke, tu. Masolah tu mula uling dasar ring ati. Menikmati seni gitu. Patut seni itu dinikmati. Harus dengan kehalusan rasa, harus dengan budi pekerti, sebab seni itu pancama weda. Anggona nyomiang buta kala pang dadi dewa. Wah, serem kudu bungut juga. Men to. Angon carana nyomiang di buta kala. Né nang ngudiang padambiak di Natar Pura, é. Nak mabalih. Ya dah. Wah, bareng nang ngudiang. Bareng nyomiang buta kala pang dadi dewa. Binaga upasaksi di kalané kada. Oh. Ada upacara sakéto. Né mara nak jejeh kén Ida Betara mulané. Kan bani sing orang. Sing cara sik beli ya. Maksud cingké? Beli sing bani pesu keket Petharan, beli sing bani pesu. Jejeh makada. Jejeh makada. Yén pun nak takut kén Ida Betara kabéh, bekulur sami lingga melinggih kering agung. Sing mungkin banyak bakal gelem. Yén Ida medal manut munguh kén Siwa Tatwa. Né ngranang ada sat-sat brana to apa? Ané ngranang sat-sat brana to apa? Gering to apa? Apa ngawénang? Sangkaning patemon sira Batari Durga lawan Sang Hyang Kala Nugraha. Ulian patemon itu ngranang. Ada sat-sat mrana, ada gering. Apa wana-wana? Apa wana-wana? Banyak mawali kekuatan Triloka, é. Kadén Sang Hyang Tri Semaya, tedun nengah. Tedun Ida Sang Hyang Tri Semaya. Sang Hyang Wisnu dadi telék, Sang Hyang Brahma dadi topéng bang, Sang Hyang Iswara dadi barong suari. Né bakal nyupat malapetaka jagat. Né nyupat lara rogan gumi, bangda kanti matemu, ulian matemuné buada sat-sat mrana. Somya lantas sing Ida Betara Kala Nugraha dadi Siwa. Somya Ida Déwi Durga dadi Uma Déwi. Karo kerta gumi. Jani keketélék sing dadi medal. Barong suari sampun medal. Anggo masih pangunduk dika cara satuan, ya. I bena demen madarma agama, inget masih madarma negara. Kénkén pawecanan Sang Praga Hyang Pemerintah, patut masih tumut, dong, lawan. Yén cara jani, mang-mang bedik, patut nganggo masker, sing dadi timpal. Awinan titiang nunas mangkin ring ajeng semeton sami sané wénten ring sajebag jagat sa-Bali. Dados ngambil foto sakémaon sampun ngupload ring média. Anggén dokumen pribadi. Oh, kéné pamedal Ida Betara di sa-Bali wis liwat. Luwung, Pak. Maling-maling raga bisi live streaming, live media. To ning ranang raga melanggar aturan. Oke. To sing madarma negara adané. Dadi raga madarma agama, ingetang masih darma negara. Ngawinang cara pamargan Ida Brahmana Putra, pamekasné ngawinang beli demen deh. Déwa Ratu. Ja beli ngalih gumi cara jani, Déwa. Wah. Kéné. Man, das ngatur ngayah ini di sa-Bali pun Déwa Ratu. Gemuh. Gemuh. Né punyan gedang ajak punyan biu né di dealer Daihatsu malih né. Dealer Daihatsu itu maksud si Ayla. Ayla. Ayla yu. Kita betuan. Yén monto lén penyanggra mara neked, regina dini lén. Mara neked, beli dini teka PKK ngaba kopi. Sepa nang balik teka ben si PKK ngaba jaja, teka ngaba nasi. Mah. Mau kibang betepok teka PKK ni besik. Man? Semangat. Itu semangat nak ngatur. Itu semangat nama. Orang ngalih pura wae. Pura apa, Dan? Pura Jemang. Apa? Pura Jemang. Pura Jemang. Nah, ngalih Pura Jemang paling beli jalan. Déwa Ratu, 50 péngkol ngaroling kelod jalané misi nuncep, jantung cadas copot aget mangwedang dini mada. Yén sing kéto, mih. Orang ngalih Pura Jemang di sa-Bali. Oké, oké. Paling beli jalan. Oh. Ada nak bajang ke takon. Kénkén, Pak. Aéng saklek pesaut. Kénkén. Gék, Gék, dija nika wénten nak ngodal, Gék. Mesaut nak bajang itu. Kénkén, Pak, nih. Di pura, Pak. Men beli metakon sing kena, men do. Dija ya ada nak ngodal, siapa di pura, beli lengah. Men do kénkén. Gék, Gék, dija ada calonarang. Jun. Oh, gitu, pada ada metakon. Dija ada calonarang, Gék. Di setit, beli kata. Bukan itu, buin beli benang raja. Aman. Ada ibu-ibu ketakon. Wih, dang nyuwun banten. Ané marojo. Oh. Bu, Bu, dija nika Pura Jemang di sa-Bali. Nika, Pak, di péngkolan lurus gitu, Pak. Ah. Dija ada péngkolan lurus. Itu berarti yén nyak lurus kamu sing nyan beringin ketobrak. Ini kan ada péngkolan lurus. Yang pecalangnya bingung. Bingung yang kayak. Mara neked ini. Ajo, ajo, Pak. Kongos diakuang. Pengajaran lah, dah. Pengajaran. Baik, udah duluan, duluan, Pak. Kongos diakuang. Bukan duluan, pengajaran. Bukan duluan, moyong. Iya. Ini cek sumung sana. Sing ada duit mondor, sing ada bisi absik. Dina blok itu. Gantin cak. Harus sigap. Oh, harus sigap. Harus sigap sing dadi raga itu. Ternyata batis cak sesepe. Ini jadi ini apa itu? Oke. Né mapan ada cai kelawaning beli bebekas ini. Wah, sing jengai. Oh. Mapan né gumi suba lemeng. Ida Brahmana Putra tunas. Wah, sing tengai. Mapan gumi suba lemeng. Maksudnya? Hah? Ceritané tengai ya, gumi suba lemeng. Oke, tuh. Oh, inggih, Ratu Brahmana Putra durus medal, paluwuh cokor Ida tunas. Duaning sampun éntar antuk titiang mabri dabdab. Durus, durus medal, Ratu. Tangkilang itu, tangkilang itu, tuh. Hah? Tangkilang. Tangkilang itu 24. Maksudnya? Tangkilan itu, ngakilan kan enam. Petangkilan, 6 kali 4, 24, ya. Lah, udah main apa petangkilan? Tangkil in. Nggih. Tangkil. Tangkil. Kapining dané Brahmana. Oh, inggih. Gusti. Wéh. Pih. Nggih, nggih, tiang bantih. Beda, Bang. Ternyata badak itu sebenarnya. Waktu ketakuan dunia nih orang. Bisa nih. Ternyata sing kéngkén nak di tengah gedé. Cara topan cekeh. Pang da énggalang kasép, Tut. Pang da énggalang kasép, dija jangkang negak. Nah, sing kéngkén. Adi tawang buat dan saya suka. Pak, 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 pak. Yé,